I was your 4-year ballroom, I was Sampa. In a says September Nimu, and now court a share say, Nana Samgba Tole, Uncle na Yanfanoka register, national register no. Esan say, Omodico dan court no, and some ya call in Hoto for Bunina no, court with him no, Obehunu say, Nana Tole Samgba Gyafla, or no, and a year Sampa, my hen, Esan say, abra akodan court no court shase ehwehwemu ni ade a ema bibia koto din bra o hye yempo se bono Regional House of Chiefs emfa enkrata enkoma national no omtwetwe omo ho saa state of education ya beba mu a ekire yi ekoko wieye ma sumdwe tumi baaye ya court no ankasa eyese ene sa na tie dia ono ankasa de wo hye ehye national for no se wo mo en Gazette Ira Tole Samgba Gyafla na bra court ehye ya Gazette yi no ewiye no ena Sammordua enkofo so de court say wo mo entiase enunti no enkrata na se dia ye ma Ira Samgba Gyafla edimu se sampa manhene no yembo sankrata no ntumu court and dismiss sa enkrata no application no won hwe na mayema Samgba Gyafla enka National House of Chiefs no ho esan say what you say, your free be natural justice. Natural justice, nature say. On why you didn't call court, no, I was to me call na okwa church na sima na so no suko to me kobo ninkuru e fa asem ne ho no o kire se ono no won to me amunkuru ni bi amfa ho nti abasa no a na che se ye tie fa bi de e na ye de ebu nti court e hwe sa asem no wonka na Gazette na ya Gazette Samgba Gyafla no court entry ensense na no e na court etenase no wa kire se sesia no asama Sammordua ne nkofo e de abedan court no court agitum ebogu a enye into one application on file ye no court others missing no about watching ni nyina ene se court kire se wa bra application no eba ye se obi anfa na dansie emra no Ira Samgba Gyafla e de na dansie ba ye sanso so e na Sammordua so e de ne de ba ye na Sammordua nkrata no de ba ye no ne jase hene e na science ankrata no e de ba ye jase hene so omuhwemu no eye invalid chese agitumu a enye ye onye obi otumi sankrata no ema yagi ne tum enti through the process no na chese Sammordua e process no ne de no entumi andimu enti etam si nchen ena ye hwe so ehwe Ira Tole Samgba Gyafla de no ema court nam so e de ne tumi ema yagi no etum mu se sampa manhene e de no ekọ national no enti Sammordua e betena se na obeka se court entry sign ewo Gazette ya Gazette Ira Samgba Gyafla no a court se ogitumu a enye enti wa dismiss ne nkrata no a wode ebaye no ne no ena Ira Abumahama ono de onitua se sampanse mi odi motentema ye pa ya odi ntenten no de bia waka bi edefa ho nti court kansa no so akirikirimu akọ deep pa ama ye hunu empo enipa a wo hye ye ne mentime ho ase ana no ebaye no na no Ira tenase no obo so eka regional minister asem no de fa ho wo kwan a wo fa so handle sampa ensem no hono Abumahama so aka the same thing say mire bi kurampo no wo hwemu yi a mentime ho ase bi ko so e wo honom ema na regional minister Ira akwabo ano ena gigina mu ya okotai Sammordua mu achi ehwe se omu ho betumi ato wo mo empo wasan be kan se mu obi amfane nsa enka Sammordua ne nkrofo ntene abaya regional minister nye wonwa said the yehu nyina yeguso a yehu to bia kana koma ento ne yem na sesi ameno kasa ide Ira Tole Samgba Gyafla ono ene nei uguso a eye sampa manhene a court abo Sammordua ne nsema de kodan court nyina atu egu a aye ne gesempa e de ama wo mo Abumahama ene atwetwe nkomo mminko TV ne yemma Eusiafo mechiamo meti monka che adwuma edima bepie beebie no ntia nyame adoma Christmas holidays di ameba asabwa kra bi na mepese me ne okan ewiebrei emra ye Gazette nana in September no mo abrante bi a friend Farouk e de kodan court say high court entwemu na ne nyina so nyina ne say Gazette na ye Gazette nana no na etia ahemfumra e wo Ghana ne etosom yenu bibia your friend natural justice no were not taken into consideration. Natural justice ni nyina say BBC na me ho famo a say o ma me kwan na me nso me kasa ansa na wo di atemu obi aba
enti ene omkopie mu wo court omkopie mu wo court no afanu no nyina ekasaye Nana Samgba Gyafla lawyers sorry can said ebi Omanmu ahemfumre biaso. The Chieftaincy Act no very clear. Said near or so for after everything on the ordin krata ne by the traditional council. A consul free ya a could PM or national. And krata no could PM or national. National said yes omudi Nana Samgba Gyafla din a shegana him for din white chess on sampa my henny. Member no mudi nyoma bi a twintwan kwan say obi afali prohibition bi e wo bebi enunti ena omunye. Enti omuba court say saadi na no mo ka no enye nyinaso animmera mu enti course ntwehwe mu na court hu say enokre se dwumadie bi wo ho na aban adwuma ene ese woye na okwohye bebi ntu ntimi nya court timi hye wo se koye eno ntana court hye wo ne yetosum yi no national rule of natural justice ana mo kan say lawyers for no eno nso no ne na o kan nyina ne say Sammordua na mo si yamfa na nka asam ne ho nti no yeni na ndi ne ye no enye nokre ne yedi kan asam yi ekopie wo the high court otemwani justice Angelina Etnasu no de na tembu ni bae no o kire se sampa nkonyu asam eko arbitration emo kan wiye ebside yes eno enenam so Nana Samgba Gyafla ne nkrata no anipa wodi mu aye the acting president no san ya de bae na Sammordua nkrata na emudi koye no ade a sebi endi mu because nipa na ajase hini na ne nsa hyase no onimu onsem fata se ode ne nsa be hye nkrata ase enti se judgment abaye ka se sa nipa kro no oye invalid sa nipa kro no wa lose arbitration a enye se ye free ho na ye ko at the next processes that next processes no onka ho biom because menewo ye yaba bedru baby ye se meme nkrata no de edi mu wo nkrata no endi mu enti the next stage na ye ko no wa wo nkrata endi mu no unka ho biom ne science na ye kopie mu wo court a yamfa Sammordua anka ho te judge ne tie obia argument ne bibia no na judge ne ka se wono etemuani na wotena so a oda ya ide Nana Samgba Gyafla din eka Ghana hemfudin ho a ekyerese wo na ye sampa manhene no ohwehwe ni nyina mu ene wo hunu se asam na nkasa na ye ka no yaka dadada through arbitration emma the high court ruling na eba ye no nso no esi ni pi agitu mu se ampa enti de wo hunu se Sammordua lawyers no ye nyina ne se asam na ye di count no high court a otemwani Angelina tena so kan ya na ye se ebi omko appeal a omanko no eno omo pese omo be remedy through that ne say the order a lead to the entering of Nana Samgba Gyafla din ewo national on reverse no na ade bi a eni nyinaso ewo mram ne senti no se o ka se o revoke makoyi Nana Samgba Gyafla din afri Ghana hemfudin ho a na eni nyinaso ne senti no omo application na nko omo di baaye na nko omo hwehwe se ye beyi Nana din afri Ghana hemfudin mu wa dismissing abstract enti saa enetie ti medamasi nyame nkamu nyina ho na wommɔ mo ho ban na yenkosoa na yemmo sampa asundwe ho ban sende ye memeka no na no emere nipa bebre frame na woma out na se bebi a me wo no ebedru a me ne mo bekasa de bia na yemeka no metie second deputy speaker of parliament okan bibi or say don't honor a fight in your father's farm, knowing very well that it is your father's crop that will be destroyed. Nti ebusiafo ye na nanomo bre ye no mo chichire sampa krodua yi na ebedru baby edri ene ebedi Nana Samgba Gyafla ensamo through amamre ni amande ni Ghana mramu a ema ye nsuso nkrofo so ense ye kuro ye bebo sampa so dwie ho ban obi nso frɛ me say na regional minister your friend is saying can some the bounce no ma kan say no ye lawyer emma wo ne ne keka wo bra bontene bebie abusiafo menem say ono ankasa okesa wie wo FM station so okofie no ono ankasa be kan kire ne ho say enkrofo mi dada wo adenti na me kasa emre atoto asem call sampa nipa wu ya ye be chichi enkrofo de o call brekom eye me madam for regional minister ono na ekogina Sammordua fo na chi a na wo defendi wo emra Nana Samgba Gyafla nkrata eba ya
omo kan se omo mfa nkwa ebepie mu wo Mandemon's ruling regional minister yi ena ebegina mu wo court e wo Kumasi ena ogina mu ema the Bunu regional house of chiefs ogina mu ma Bunu regional house of chiefs, and they were defending the same people SAMMORDUA. Enti regional minister enti me nkan kire me say regional ministers on record e can say they shouldn't arrest any of them. And nuntina I am boldy womo ena obitimi ko na wakwa kotutuo obitimi akopra wobi ne ye hunu no wo tutuo edi gunkrofo kam ne ye hunu no ba na ya ja omo no mo nenam ho. And that is that. On one kasa name, I know, sir, in his sober reflection, Obehuno send your warrior enye, but I know, sir, he is dancing to the drums of Nana Domahene. Mefa kunya ensu ama miame sofo panyini, Reverend Yapoku Medawasi. My last video, I'm here, you frame me. Oni me kasaya, Papa Medasi. You are my spiritual father. Ni oka yini nina matini nina. Membe kisho say, I will never use a word which will not be based on a scripture and not tradition and custom. Papa ya opoku, nyame onshraw, na koswaye my spiritual father. Asofo ahodua mu frefre me. Medamasi pa, medamasi. That is what this world meant to be. Ohuno adibi na eko na eya. You come out and tell the person, say, next time do it this way, but don't go this direction. Madam asemi sofunum ene mi offer se mieno ba kun wo UK and ba kun wo US. Ofre me catch them say, uncle, we listen to you very well. Madam asi, I will not go to that tangent again. But ye mesre mia madam fu nana do ma hene ne say tradition and custom enimra eya dia yemfa enebri yemfa otan enye nyoma enkase me ye because I think says somebody is taking glory that I think I should also have. The saying, you know, I will try to do everything possible to destroy that glory that person is having. There be a binomo shasiye titi, and some kingdoms were formed. And menim said another mahini and him said, Sampa is a part of Asante mine. And a Sampa and Semon Suba, you know, menim said another mahini in his sober reflection and him said, yes, SAMMORDUA fui ediba Asante mine and arbitration. Menem say another my hina or ye lawyer. Osan ye judge. Any the regional minister or ye lawyer. And them say arbitral award the ba. Now one setting aside is binding. Menem say sa nipa mienu ya mebubo mudin eye another my hin any regional minister. And them say udi wasem court. Na court the judgment ba until you appeal to set it aside. It is state binding. And to monkofa the Mandemon's ruling Otemwene Angelina Edibaye no monkin kind no monhwe state a year of making woman. Have they appeal and set it aside? Na omwankasa omuntimi hono. Mesre baby a Ghana could read ye. A Ghana edimra ene edibu Ghana. Edi amamre ni amanie edi ayen hyehyeye edi ayi na Samgba Gyafla ena Ghana mra asini pi aya Gazette no. Te mesre obi biara mesre invested emo bi ansro momra na momedi madwuma amunye munuama nyina say ebinom ye press conference whatever they said mo amunim mo ye abadwimma mo ye nyansafo munim ne ye ekoso me nana ajarafodwo ne ka bibi kire me potokasa mo say what royalty has handed over to you, royals don't destroy it. Nentina mu nyina ne se adikudia enam adihyesu ema wonya no dihyenom ense saade no omobɔ ho ban dihyesu enenam so a sampa ababedi yensa enti yebɛbɔ sampa ho asundwe ho ban. No matter what nipa tia ye nanso kra na we will not satisfy our egos enkasa yenso yenkotia obi naso. We will make sure say yebe yusu amamere amanie ni Ghana mra edi asundwie abasampa. Medamase mahemfu ahemfu ahodoɔ lawyers ahodoɔ timamufoɔ obi biara medamase baby a sampa akwakodri yenim say whatever has happened for a purpose. Enti wa wo bi say ye emma ne nye wo ya obi bia say bia no
ye nananom menim say omu nhira beba wo so ema wanya hu mohu don't go say you are going to revenge bonin pro enti obi ya obi ya boni bia ko police station na ko report. Don't take the law into your own hands. Ya besremo mo amoma ye nuanom nso sika mo mutoka show ne ne keka won momra na mo me invest no omunye omunne dumadie no Nana Samgba Gyafla eni ahemfo a omo Sampa Traditional Council ya Gazette wom they says the way ya Gazette Nana Samgba Gyafla no ombehwe say asundwe a mo behia e de aye modwuma no nsa beka nyame adom na meba Christmas mu na me ne mo behia me chechemo the policy and union market bear a war high say to me. Ebi nso frefre me na Nana Samgba Gyafla dia no wo ye mesremo ye say wudi ofa obi ahu ne obi because of obi nyoma bi a wo ye nti wudi na chi a wanhwe ya be ya ade a ensem fata na said bi sebi ye overlord sampa ehyenase a oti kokoso His Royal Majesty otumfo say tutu ono ene ye hwe no sua no ye nhwe obi biara biom enti yanka say obi ye basabasa yenso ye koye bi yanka say obi afatuo yenso ye kofa bi we won't do that yana nanom brain no muchiche sampa krobia enti ne ye be ya ma asundua ba sampa no eno Nana Samgba Gyafla be ye enti say ohwe say obi ya ade bi na e de ohaw be bre timamufo e de ohaw be bre obi na onka say ono enso ekoye bi sene ye be ya nepa be hu so ye bema maybe he won't do that. He need not to prove utine din no a Gyafla ye kasa mo no ujafun la bawe jauja ula. It means that he has no one who can conquer him. That is the meaning of the name. And why will he need to prove to you say he is somebody through hooliganism? He won't do that. Nipa entre ne mema yo ewo to trasem debe ye de nyansa ene abotre ne asundue ene de kire se ampa we ye bema ampa enti royalty has handed over to us. We will use tradition, peace and culture to protect it and then grounded on the laws of the nation. Timedamasi peneti me samre nyina ne said the application na SAMMORDUA de baye nanka wo hwe ni mu say Nana Samgba Gyafla ne Gazette no yebetwemu no omobegu enti sampa man hini Gazette legally traditionally customary any Nana Samgba Gyafla the second. Medamasi biom mama yankoso a na yentena asundwe mu medamasi bebre medi me birthday mo am sending me message ne de keka wo nyina medamasi nyame adom holidays mu me ba mene mo bedi nkomo ne ahwe bebi a enuoma eko enuoma na nade atoto akwan mu nyina no mabiebie ani ema mu nyina ma ho Kristo asundwe enka mu nyina mechia me sofo Reverend Yao Poko Papa Kristo asundwe enka ho medasi se mbre nyina wo frɛ na wo guide na wo direct me yiwe free mu enka se biom we die enye enka ne sai biom papa nyame onhyirawo medamasi bye bye we ebusuafo nti abu mahama ene ete ne nka no wono so eka yera tole Samgba Gyafla ni team ne ho bi ene ono so de update no aba no nti ebusua sei ene tie yina enim se sampa besi na nyina hoye no eguso aye for there sa ene nam kurunim na regional minister mu a ono de yemi se fakase no aye gina no so kire se efa no a enti ase de mentime ho ase ba no sa fa honom ene wo senya tumi ese bono regional minister ene do mahene mu nyina ehihye akire wo honom enti se si ade court nyina court no Farouk ono oye lawyer ni do mahene so enimomra enti wo mu nyina enimomra yi na Samgba Gyafla so enimomra no menyi ni so bia be ya ade a betietia no yonko fa wudi so na sa mamra 1992 constitution nyina bebu so da bi obi enimomra enim sade mra na sikanti court wa hye ana court asema waka no omu nyina ya lawyer fo nim emra no me manimfo no de migiri se ye nyina de court oka no ebehwe na ye di so ama bibia aye kama nti se na court waka obi entumi se sa court asem na ye nyina so mra no ye nyina ye hyase bi nti sampa de
ho asem me gidi se mrepam ebesan ababium ze sia de aba ye de bremo no court adismiss application ya nana ya sammordua enye dom e de kodan court no nti ha ena me de musi for adwen che to asem obuo ne de mra kasem sanse se de yesi hu no ana de court aka na de abrewo no ebu mahama so side of the story don so hu no eno no so e de aba nti ebusua aha ena me de mu esi me din de atesem hene kwaku ye da asese da bia munyamre na muhwe ye channel yakram